Molweni ndanamkela kumamgobhozi TV. So ke namhlanje 23rd of July 2026 i-memorial service ye-actor uSeputla Sebogodi, and then ke kwi-memorial service yakhe ke bebaninzi abantu besebenza nabo abaye bathetha ke ngaye. Omnye wabo I think ngoyena ke simazi kakhulu for i-role yakhe as uKenneth ku-Generations, apho ke wayengumyeni kaDineo, uDineo ke onguKatlego Danke. Siyazi ke uba kukhona idrama ekhoyo malunga nento yokungcwatywa kwakhe ke sawubona ngomgqibelo uba izawuphela isithini into, ngoba kuthiwa ifemeli yakhe ifuna umngcwaba kwenye indawo, and then unkosikazi wakhe ke ekuthiwa bane-6 months betshatile ifuna umngcwaba kwenye indawo. So Katlego Danke ke uye wathetha ngaye noba ebengumntu onjani. Khanikhe nimamele ke nantsi i-tribute yakhe. Quite an honor to be asked to speak. I suppose a bit of an obvious one. It was a memory walking in here because when I was last here, Lisputla himself, it was actually a first for both of us. We walked in here, it was night, we were invited, didn't know what to expect. It was the South African Film and Television Awards, and we were both on the biggest soapie at the time called Generations. And we walked in here nervous, excited, but just excited to be here amongst industry people. And that night we were awarded both of our first South African Film and Television Awards on this very stage. Lots of firsts with Sputla, lots of firsts. It was a first having a brother who is a colleague. Sputla used to protect me fiercely, anybody knew. I remember the one time that I was hospitalized, I had been robbed, and he came to me and he said, Charlie, you can tell me who did it, ne? I said, Charlie, I don't know. It was a person, just a random robber. I don't know what was going on. He says, Charlie, I know you, because you know I'm going to get them. You can tell me. I won't tell them you told me. I'll just give them a good beat down. So I knew I had a brother. I knew I had somebody who would always protect me no matter what. And he did so in my presence and even in my absence. I mean, there were people who said, hey, we can't even speak badly about you, Sputla Liting, because we know we're going to get it. It was the first time being called Lepantsola. Hey, Sputla. Only because I insisted to open my own doors, tomboy that I was, and the gentleman in him just would not allow. Just he was always saying, hey, wait, no, Lepantsola. Don't they open doors for you? Why don't you allow me to open this door? And that's where our nickname Charlie came. He was my Charlie, and I was his Charlie. First time working with someone I grew up watching on TV. And there he was, this living legend, right there in front of me. But the weirdest thing, the reason why it's a first, because I've worked with Bomme Grace Mahlaba before, with Me Baby Cele. I've worked with some who I've seen on TV before, but I've never worked with somebody who believed in my talent even more than I did. He believed in my career. He believed in what I could do. I remember being interviewed on 702, and he called in, only to remind me that, Charlie, you said you're going to do this and this and this and this with your career. Don't forget. And I appreciated that so much, because nobody believed in me the way Sputla Sebogodi did. First time being on set with somebody who had a love for finer things that was quite hidden. I remember the one time being on set, and Kenneth and Dineo Mashaba had to have creme brulee. And he was like, Charlie, what is this thing? I'm like, Charlie, Emma Bailey, get creme brulee, get lots of makhoa, wabon. I said, so how do we eat it? No, you just take your spoon, nyana, you crack it, nyana, and then you eat it. He's like, Charlie, after this scene, you are taking me out raw, jadi creme brulee, wangutwa. And literally, I had to take him to Melrose Arch to go and eat creme brulee. Little did I know that all these beautiful moments would lead to today. Sad but beautiful. Our last conversation was me asking him to do a project for me. And the first thing he said was, Charlie, of course, Charlie. I said, Charlie, I haven't even asked you. You don't know what I want. He said, anything for you, Charlie, anything. You'll be missed. You will be sorely missed. But I guess I will always remember you. Unfortunately and fortunately, you've changed two things about my life. One is that I will walk around the streets of Pretoria. Will be around the corner everywhere I go. But also, Dini! That will be my name forever.
Thank you, Charlie. Wathetha kamnandi ke uKatlego Danke, sharing i-moments zakhe okanye memories zakhe with uSeputla. Siyabazi ke phaa ku-Generations, and ke ngoku uyachaza uthi ukuba bebevana na off screen, which is into ebithethwe kwena ngenye i-actress on uScandal, esithi uba bemthatha as utatakhe, babedibene ngo-2024 kuScandal, and then ndlela bebe-close ngayo ke ngoku na off screen ebengutatakhe, ebalisa ke naye uba umgqibele nge-6th kaJulayi esuka eGrahamstown. Ikhona ke umsebenzi bewenza phaa kwi-festival, and ke uthi ubuye engekho rayithi, kodwa ke wavuka ekhangeleka engcono, but wabembona uba ikhona mani into erongo apha kuye, but uthi wambuza uba mani ingathi khona nto ndifihlela yona, urayithi? Uthi wathi hayi urayithi. Njengoba nje ke kunge-16th of July kuye kwavakala ke uba usuye wasweleka ngenxa ye-complications ezidibene ne-diabetes. Cacele ke uba ebengumntu o-diabetic. And then ke bethunani ifemeli sivile kuDalisan apho ke bebephaa be-interviewa ifemeli, kukho ne-meeting. Kucaca uba unkosikazi wakhe asandotshata naye kuthiwa 6 months ago akafuni umngcwabela kule ndawo ifemeli ifuna umngcwabela kuyo, yena unamangcwaba afuna umngcwabela kuwo, so akuvanwa ngaloo nto leyo. And then sabe sibona ke caba nosista wakhe ekhalela uba akakawuboni umzimba wakabrother wakhe oko, uyabo. So bayiva nje into ebuswelekile, but akho nto like bayaziyo, akhange khe bambone nombona nje ba njengoku sekungavanwa nangento yokungcwatywa kwakhe. So asiyazi ke ba izawuphele isithini into, ngoba kuyangcwatywa kule weekend. So unkosikazi uzawude adibane athethathethane nefemeli kube rayithi. And then kuyachazwa ke uba unawo namanye amakhosikazi, ayikho mbini, andiyazi butshate kangaphi. Inzima betunani into iweske ngoku xa ingumntu besandotshata naye, but ke ngoku fact remains ngunkosikazi wakhe. I just wish mhlawumbi naye ke phofu bengazazi buzawusweleka, because xa kuzawucaba ngoku ifemeli yakhe, abantu abakhule naye, abantu abamzalayo, abantu abamaziyo bangazukwazi umngcwaba ngenxa yomntu asandotshata naye like 6 months ago, doesn't seem fair. But ke umthetho ungumthetho, uba uthi ke amalungelo angakunkosikazi, amalungelo azaba ngakunkosikazi. Naye ke ba akho nto ebeyishiyile uba ufuna ungcwatywa njani, i-will or whatever. Iba zinto lento zomntu oyolelayo uba ufuna ungcwatywa into ethile abhale phantsi kube kubungqina, then ke unkosikazi nguye uzoba ne-final say. Sawubona ke bethuna, I think funeral izobe iSaturday. Abantu bathethe kakuhle kakhulu ngaye mani, bengumntu ukhangeleka ngathi bebathanda abantu na-outside of work, uyabona, bengumntu okuthiwa uyakhathala. So yeah, sithi RIP. Hopefully ifuneral yakhe ihambe kakuhle, kwenzela uba nomphefumlo wakhe uzolala ngoxolo. Asazi ke, sawubona. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Khanikhe nani nitsho bethunani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto yenzekayo. Bethunani masizilungisele izinto zethu ngoku sisaphila, so that kungabikho zidrama xa sesiswelekile. Bye.